Dioplóma is Scileanna Teilifíse. Tá hOllscoil na hÉireann Gaeilge ag cur an Dioplóma is Scileanna Teilifíse ar siúl in Ionad an Acadaimh gcaoidéir ó bhí 2023. Tá an cúrsa a chur ar fáil mar go bhfuil forbairt mhór tagtha ar hOllscoil na Teilifíse Gaeilge ó bunaí OTG ceithir in Laoiseach na hOsa sé. Dá bharr sin, tá gabh cur leis iméid daoine le Gaeilge a bhfuil Scileanna maithe Teilifíse acu. Is cúrsa lánaimseartha bliana a tesa diplóma a thosaíonn i míomhain fógair agus a chríodnaíonn i mí na Beltaine. Sé naimh atá leis na saor Scileanna praiticiúla Teilifíse a thuairt dá rán forticithe an cúrsa. Siad na Scileanna a thagastar ar a cúrsa na camera, fuam agus agat ar art. Déantar na Scileanna seo a thaighis go trí rangana praiticiúla le teagascairí a bhfuil taithí mhaith acu i dtionscail na Teilifíse. Chomáil le sin, tugtar seans don na miclíon na Scileanna seo a chleachtú trí chléiritheacha Teilifíse a dhéanú. Samplaí de chuid don na cléir a dhéanann na miclíon ar a chúrsa na cléir nuaíochta, iriscléir, drámaíocht, fógraí, físean cheol agus pacastí saoire. Cuirtear béim mhór ar obair foirne iarthe chúrsa agus bunann na miclíon an sult as an obair seo. When Misha Salt is ahan part of the course, the camera, more neuros from the beef, the camera, film, what the beam machine, the hanic map. I guess just when Miss Salt is ahan part of the course. Chomailish na skill in the practical Teilifíse show, Clúdi Chir Ewarilla, a chorin la the hot skill in the fast theatre, Castle la Margu na Teilifíse, skill in the rewarakta, agus an Gaelic. Is in Eidor a harter and cursa show or file. Is cantar fír éilin gaoltachta é seo a bhfuil neart éisianna caithiú amsire agus ábhar scananaíochta an. Tá seirbhís itealán lithiúil go Ballaclia ar fáil chomáil le bosanna lithiúla go Gaeilge, Belfáiste agus Ballaclia. Curann an tinid seirbhís bos ar fáil do na miclíon atá ag freastal ar a chúrsa. Tá cúrsa lonaithe in Ionad na hOllscoile foirgneamh nua chóiríche le trascan agus trealú nua amsire don Sky. Is léir go mbaineann na miclíon an sult as a cheantar i ríth a dhréibhse an seo. Thaitheann cuidóir go mór lom caiim mé rá. Bhfuil an go mór daoine teachtar an cúrsa ceapa bhí sé ar fheabhas. You know, ar fhreá 8 nó 10 an bhfuil mar tú fás taithí machas agus deilim an tú fás faoi camera, fuam, agathort. Agus is áit íontach é chomáid, you know, is sean, is deis íontach é. Chuir mé fiosa mar chuid Gaeilge ag cheapa impresion ag an am chéine. Bhfuil an gcuine teacht an seo. Tá léirmór le fólam ar a chúrsa, tá saol ínta maith an seo, tá na daoine ínta maith, agus tá tréanáil thar ínta maith ar fad. Mar gheal ar áiríocht laithiúil ó údaras na Gaeltachta, níl aon taille le hí go le freastal ar a diplóma. Níl bun riachtanais acadú le luaite leis a diplóma ach té agalú géir le déanú mar chuid den phróiseas roghnaithe. Ag deirú an chúrsa, iríonn le formhór na maclíon poiste bhaintse má sa tionscail taobh istíde a thar géir ama. Tá iar mhiclíon ón diplóma i Scileanna Teilifíse ag obair le réimse leithin cólairtí Teilifíse ar fud na tíre mar hampla, Ras na Rún, BBC, Thuaisceart Éireann, Nemetán agus Teilgaeil. Le hé teilú eolais, chuir glaoch arinn ná tché haig www.acadu.ie.